Nathan, 3-3 hyd efo llan dydno. Swl adrech chi am y gêm yma? Dwi'n meddwl swn i'n rhegi, swn i'n dweud y gair iawn. Oedd o'n beth o'n i wedi... Beth o'n i'n setu allan yn neud, mae'r yma oedd o'n i'n ddigon da. Dwi'n meddwl, to'r clwb oedd o'n Gaernarfon, oedd o'n i way off heddiw. Dwi'n meddwl beth oedd o. Dwi'n meddwl oedd o'n gosodd o'n heiddi rhywbeth allan y gêm. Ond i chwarae mor sal, a wedyn dal i ffeindio ffordd i gael rhywbeth allan o'r gêm. So dwi'n meddwl mae hynna yn rhyw fath o positif i ni gael push ymlaen i y blwyddyn newydd yn gêm eto yn Llandudno. Ond hynna oedd hyddi eto dechrau sal eto, concedio ar ôl munud. Ac oedden ni trio ochr allan, which dyna oedden ni wedi gwneud, oedden ni wedi colli pêl yn lle ofys ddim yn wedi brifo ni. A wedyn, dwi'n meddwl, oedd hynna wedyn yn pennau ni gyd. A dwi'n meddwl dyna pan oedden ni'n chwarae'n hir wedyn bod tro, cos mae'n cael meddwl ni eto, da ni'n mysio chwarae'n lle gwirion cyn i ni colli'r pêl. Felly, overall, game rate frustrating, sydd o'n onas, Paul. Ond wedyn, ti'n gorfod sbio ar y positives i cicio ymlaen. Dan digon pwynt, dan ni'n y top 6, a wedyn jyst gobeithio dwi'n ni tocari yna maen o'n i game yn Llandudno. Mae'ch di ar y scrosies eto heddiw? Oedd, mae'n penalty. Mae'n rhaid fi ofyn i chdi. Ie. Gys di gair bach efo'r gwli ar ôl ynddi fewn. Oedd o'n trio chdi fi off? Trio ni fi off. Dwi'n abo Connors blynyddoedd, oedd o'n YTS o fi yn Everton, o'n i byw efo am tair mlynedd. Ac yn ochr an Cymru hefyd, 17s, 19s a 21s, felly dwi'n abo dros blynyddoedd. Ac dwi'n cofio bod tro oedden ni'n penalties yn falle oedd o'n... Dwi'n mynd oedd o'n safio bob un, ond oedd o'n darllen o weithio a pan oedden ni yn Everton o falle. Felly, os o'n i'n deio ni ddim yn nervous, which dwi'n farod, dwi'n confident, dwi'n deud glwydda. Felly, na, oedd o'n trio data fi, dwi'n mynd pen fi, a di deud... oedd o'n am y penalty dau fel hwnna, ti'n diddithi fan, bla bla bla. So nes i gynorio fo, a jyst gyrru fo ffarong, a dim eisiau ato fo'n dweud, ie, ti'n iawn o'n oedd hi'n daif, ac nes i'n ffarong wedi fi. So, na, to dwi dal i fod, o'n i'n dal goro to cymryd y responsibility i sgor y penalty. Dom yn hawdd, to mae o'n mind games dy hefyd, ond ti'n goro gael y confident a jyst pig o sbot, a wedyn cobeithio mae'n mynd i fewn, which to os o'n well teimlad o'n pel, mynd i fewn. Ond eto, ie, mae'n gol arall a mae wedi helpu ni i gael pwynt o ddiwedd y dydd. Dwi'n gwybod bod ni'n bod yn rhwystredig, oedden ni'n gobeithio allan sy'n wedi gallu cael y 3 pwynt i ddiw. Ond oedd yn sein da bod ni'n dod yn ôl, oedden ni'n lawr 3 gwaith. Dwi'n gwybod, 1-1, o'ch ti'n meddwl, awn i fyny fe yma, ond oedden nhw ochr dda hefyd, oedd. Nath nhw'n rhaid ni o dan bwysau ynddo. Ydy o'n teimlo, dwi'n meddwl, bach o relief bod ni wedi cael rhywbeth allan ni. Ydy, especially pan fath y trydydd gol yn fewn, o'n i'n meddwl, oh, ti'n gwybod be, nawn ni cymryd pwynt fan efo sut mae'r gêm wedi fynd, achos dwi'n meddwl pan nath ni sgorio'r gol, gol gyntaf ni, nid i'n 1-1, o'n i'n teimlo fatha, oh, nawn ni just kick on one, because oedd y gol gyntaf na wedi brifo, ac oedden ni gyd yn, toedden ni gyd atid, fatha ma'n dweud, oedden ni gyd yn trio'n dweud pethau iawn, ac oedden ni cyrra pel, no, oedden ni pasio i gwmpas. Ydy nath ni concedi eto wedyn, a wedyn eto'r trydydd wedyn yn y second half, yn ac i first half, ia. 3-2 o lawr. Ie, oedd i byddu... Just gynnaf time, ie. 30 minute injury time, dweud. Ie, so... Na, oedd o'n reit frustrating, ond wedyn... Da ni wedi dangos cymeriad eto o'n blwyddyn yma i ddod yn ôl yn y gêm 3 waith. Felly, os da ni yn gorfod cymryd positives, fel chan i ddeig yna, da ni wedi cael pwynt arall ar y bwrdd. Da ni'n yn top 6, da ni wedi dangos cymeriad ddod yn ôl 3 waith. Mae jyst gobeithio dwi'n ei cicio maen o'n fewn y blwyddyn newydd i ni siwr da ni yn sicrhau lle yna'n chwchyddycha. A da ni yn chwarae eto New Year's Day, dwi'n cymryd Nathan Craig i fewn New Year's Eve. Da un eto, sori. Dwi'n cymryd i Nathan Craig i fewn New Year's Eve. Bob siol, bob ffyn yn efo. Ond mae hwnna'n gem o'r un eto, ynddi? Ynddi, mae'n bob gem masif oedd much pwynt o gem Llanelli y we, lawr o fanna, pobl yn disgwyl ni troi'n yn dosod, ond mae tîma yn y gyngor yma am rheswm, so dyn nhw'n mynd walkovers, which weithio maen nhw'n colli yn drwm. Ond so maen nhw'n tîm da Llandudno heddiw, so bob clod iddyn nhw chwarae ffwbol da a dod yma fe game plan. Ac so dwi'n mynd mal eithno lawr, i fod yn onest, gan nhw ddigon o players da ar bapur i gael nhw allan o'r twll. A hefyd maen nhw'n dynnu un o ddau o signings yn barod a o'n i'n clywed maen nhw'n mwyn dod fewn y mis o'na o ran felly na, dwi'n meddwl fydden nhw'n oce, diwedd tymor. Ond wedyn eto, da ni'n eisiau fod lawr yna yn cwffio. Felly gobeithio fe ni sicrhau y top 6 na fan. Gret, diolch chdi. A blwyddyn nhw'n meddwl eich di, Nathan? Blwyddyn nhw'n meddwl eich di, diolch.